Matematik ve fende her zaman yüksek netler yapıyordum. Ama Türkçe'de 30'u zor geçiyordum ve sosyalde de onu nadir görüyordum. Sosyal netin kaçtı bu arada Ediz? 17 doğru, 2 yanlış. Benim için inanılmaz bir net. Benim zaten belirli bir boş vaktim kalıyor. Bunu bir dershaneye ayırmayacağıma göre doping gibi alayım. Kesinlikle bana bir yararı olur. Dil bilgisi konusunda kullandım. Artık dil bilgisinden yanlış çıkmamaya başladı. Ben öğretmen olarak kesinlikle anlıyorum. Koç lazım. Kaliteli, düzgün bir eğitim ve online olarak. Bu en büyük avantaj. Dopingin en önemli 3 noktası var. Kapsayıcılık, rehberlik servisi ve planlamadaki kolaylık.